pengganti Rasulullah. Nah Umar itu wis sopan. Pantes pengganti Rasulullah kawane kondangan terus dileh nama Amirul Mukminin. Jadi Amirul Mukminin itu nama yang dibuat Umar sendiri untuk dirinya. Mergo ketoknya terlalu sakral, nah jenenge Khalifatul Rasulullah akan kedua pengganti Rasulullah. Berarti kan Rasulullah itu tergantikan. Pokoknya kedua nah Khalifatul Rasulullah itu tidak nanti Amirul Mukminin sesuai tidak nana ulama, tidak nana kiai, tidak nana pengurus langgar. Jadi ceritanya itu sopan. Jadi Umar pas jadi Khalifatul Rasulullah. Nah, pertama beliau pidato ini, hadirin kula niki tiyang sing ditakdir umatnya Nabi Muhammad itu khairu man api-api wong. Api-api wong ora pantes ana pengganti. Ana ora ndek pantes ya Bakar. Aku ora pantes soalnya saiki untuk diri aku pemimpin ya jeneng Amirul Mukminin. Wae arahe ngoten critane. An Amirul Mukminin saking Amirul Mukminin Nabi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Kami itu krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu khali dawu sabana. Dawu ngene namal amalu binniyat. Ini termasuk ruknuddin. Jadi termasuk napa sing ini madharul Islam alaih, termasuk sing dadi madharul Islam. Utawi sak temene amal. Cara kiai sebagian maknane utawi sempurnane amal. Sing kiai enggak utawi saya amal, supaya amal ana. Iku biniati iku tergantung niat. Amal itu terserah niat. Wa inna malikul imri'in ang manfaat kedue saben-saben awa-awaan. Mau te apa wae nawa kang niat apa umruke. Sing amal terserah niate. Sing iso nyafaati wong yo niate. Sing iso nyafaati wong niate. Paman moko disampane wong kanat ana apa hijrah iman. Iku ilawahi menuju Allah. Uang kok perilaku hijrah ini. Hijrah itu maknanya meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain. Atau model perilaku ke perilaku yang lain. Kok hijrah maknanya meninggal. Uang kok hijrah ini ninggal adat dewe menuju ilallah. Maring Allah wa Rasulih lan utusane Allah. Itu pak hijrah dulu. Mongko itu hijrah iman ke ilallah wa Rasulih. Uang kok niat hijrah maring Allah lan Rasul, ya berarti dia uripe yang menuju Allah lan Rasul. Lawaman disapane wong kanat ana ku hijrah tu hijrah iman kok di dunia iku maring menuju dunya. Isi dua ingkang kepengin entuk sapa man ha ing dunya. Awi mroate utawa golek wong wedok yang iku akan bakal lekas sapa man ha ing mroate. Iku fa hijrah dulu mongko te hijrah iman ya iku lama hijrah ilah maring apa ae kang hijrah sapa man ilahi maring. Masalah prinsip. Di pulau jenengan sedanten ini ngaji poso-poso, jadi sekali-kali diakoni mati Nabi. Dari Nabi itu uang karek hijrah ya, niati hijrah maring Allah ya Allah, Rasul ya Rasul, nak maring dunia ya dunia, maring wedok ya wedok kan. Itu untuk paling gampang ya, pulau ini bolak-balik matur. Di misalnya amal, contohnya Nabi contohnya alim roatin tong wajar, ini wow. Pulau mbek jenengan itu tetap dosa, nganti sok ben ketemu pengiran dosa, sik menyangkut dunya, sik menyangkut wong wedok. Ya betul dosa piye? Anggere wong kusuk kaya Kang Rumanto Mustofa, ora wani spekulasi poligami. Tapi ora wani diceritani gara-gara santri ora wani nikah. Wong akhire turunane supir beker. Dadi kita ku wong sing ambal terus. Jadi berjuang wong wedok sing dadekno keturunan apik ora wani. Tapi krungu wong wedok dirabi wong nakal ora siap kok keturunane kok markai. Jadi wis saiki per karo dene ayo do mikir ning arep Allah. Aku lah ora nyariatno wae. Tetapi ciri stop ben rasa dosa iki cara panjenengane Gus Naji bangun. Hadis hukum kudu diterangno. Ben ben arang nglakoni rasa dosa. Sehingga sampai pepe rapi terangno terus gak ngrasa dosa. Lha iya mutu baper saiki. Masale ayo mau tak contohna bolak-balik iki sing guyon Nabi dhewe mbaten ana rondo. Mbok rabi kuwe yo gelem, dirabi pikir yo gelem. Berarti posisi netral. Akibatnya ekstrim, dirabi Mustafa.
anak turune elek-elek santri. Santri kanggo ora sepelek-elek arek santri. Nak dirabi super to nakal, anak turune yo gablek. Kowe ora kemungkinan cara istihad ngono iku nemen ro yo. Tapi ke demi hukum adat wis diaji rumah to haji waktu wae ora gak pantes nurut ora pantes gak wani. Wis wae padha. Aku terkenal busuk betul. Nak langsung dirabi ora pantes cara hukum dimae lah. Hukum dimae kok dirawati. Ini dia orang wani rabi, tapi sampai di orang wani nengarpe pengiran. Ketika jelas-jelas gara-gara rabi nakal untuk turunan nakal. Iku masalah, iku tak didono kena opo Rasulullah rabi nganti sono. Panjen masalah nabi iku masalah sing riskan. Nabi ku rabi sono, kiai kabeh Jawa ora wani ngikuti nabi wae sono. Nyalahno ya ora wani. Berarti ku masalah mulane jare nabi amal ku niat, karek niate ku nuju Allah apa Rasul. Lha nggih, misale Mustafa dirabi tenan, niate nuju Allah, anak turune saleh tenan. Ya dadi punya tenan wong wedok karek celana. Dirabi sipir tenan, anak turune gablek. Sipir nakal gitu ora asal sipir, cuma romanto itu. Iku masalah dunya lho ngoten. Wes saiki sampean tak takoki. Gara-gara taman kusuk rawani spekulasi mergawe. Nggih, Mas. Dunia kan netral. Mbok kaji yo kena, mbok jihad yo kena, mbok markai yo kena. Gara-gara model kusuk, zuhud, model wirai gak kerja tenan, yo kere tenan. Kemungkinan bantu masjid ora kuat tenan, haji ora kuat tenan. Kadang-kadang kita rawani kedonyan kan wedi, ngaku kiai elek-elek ki langgar ki masjid kok kedonyan ra pantes. Nuruti ra pantes akhire kere. Gara-gara kere yo ngerti kita gara-gara kere anak gak kuat sekolah. Gara-gara dia anak kita jadi buruh, gak bisa mondok. Hanya karena nuruti adat tapi kerja, khawatir darah ini gedor. Tak mondok, kita ngerti, Cina itu kerja. Wong Kristen kerja, gara-gara kerja, elek-elek wong kerja minimal jadi bos. Jadi bos itu tak elek-elek, mungkin ini buruh wong Islam. Jadi suatu masalah-masalah istiadat, jangan Mustafa barang itu tobat. Elek-elek Cina rukini, itu tetap bos. Tak kemungkinan bos itu buruh wong. Ya termasuk di Burono akhirnya orang ini. Lu tak ikhlas ya, orang istihad mulai nih, ben padang tekem mereka. Iya betul. Lalu yang rahasia kan orang Islam di Burono boleh Cina. Tapi kita bergaya tenang di rahasia. Iya, kalau keduanya rapat tuh dibesang ngomong. Lah itu masalah sih. Modo kalau nanti matur tentang Pak Rumanto bolak-balik. Gara-gara kiai rasolah. Akhirnya pergi depan uang kampus. Akhirnya Mbak Nawawi kiai sepuh. Nah, apa yang diizin akreditasi terdaftar masuk dengan kaidah uang kampus kafe ini akhirnya dia ngerasa mereka urusan aku mau lapor uang yang ora bidang gitu baru nanti lapor uang kampus. Tapi dia kalau spekulasi anak sekolah kampus ramah enggak aku gojek apa itu. Ini benar jadi ini tak cerita ada masalah istilah dia. Ini betul wani nggak anak sekolah nggak wani. Tapi dia beruntung terus setiap depan sampai depan. Mesti wongnya merasa santri. Malah enak mudah Mustafa ini orang kiai kok anak kuliah. Kiai kok anak kuliah menyuatur orang akan istihad sampe. Malah ada Nabi cerita. Wong diatur niat. Saiki niat hijrah ila Allah wa Rasulih apa hijrah menuju dunya atau wedoan. Pokoke hijrah itu ila hajarah. Lah yo hijrah iku sing tentakno. Muara akhiram terserah niat hijrah. Mengko nanti debat, nanti tangguti modho ngalime niku nggih tiyang alim, kula nggih tiyang alim. Sanglep niku. Gusti wong alim Quran, lu mau sering ra ketunan kok ora. Ada yang berpikir kenapa jawab? Ada yang berpikir kenapa? Kula kan sering anak buah kula niku wadan dan tak sarang wani rokok teng ngarep kula. Wis pokoke sak enake kula. Padahal wong alim sak ngisore kula ora wani. Takok wae kula. Kesenjangan kok sak enake ngurahan, padahal wong alim. Jawaban kula. Aku iki sing dihormati santri iki. Santri lagi gak sibuk mbek kancane. Jelas-jelas hukum wa. Itu ora sibuk. Dibuka kiai karena kondisi tes kami gerantol. Tangan-tangan gara-gara ada kiai, tapi kira Allah itu kalah. Jadi aku izin, jadi kiai itu sih terus gagal. Nangis, konco-konco nangis, banyak dari nabi-nabi. Iya tangannya ya. Santri turun, digugah kancane. Dia subuh-subuh, dia mulai-mulai. Padahal jelas-jelas digugah ilang Allah, hukumnya pengiran subuh. Digugah kancane, timbali ya itu. Gerantol. Gambarnya takut adalah gimana orang.
Saiki sampean tak bedheli. Apa mbek kiai medeni. Ya. Cuma ya anak muda itu kok seneng. Aja kalau tak, aku itu izin. Boleh anak muda. Pulau itu ngukur. Kang Mustafa Ngarumanto ati pulau. Ya Allah, pulau itu jadi kiai itu zaman pulau teng pondok, memang saat ini pulau kiai. Lalu ke frekuensi khawfe santri ning pulau, bening apa wedi teng kiai, wedi teng wong. Makanya ketika Allah Ta'ala termasuk sifat yang munafik, la antum asad durobatan fi sudurihim minallah. Menjadi surat munafik la antum asad durobatan fi sudurihim. Iku masalah-masalah yang wis diambil alih manusa rugen. Jadi kowe dadi kiai mesti gagal. Dari segi kita wis iku didik wong mesti apa? Hakikat wong mesti kiai. Misalnya peminum kan dhewe Pak Yai. Lah apa nak dhewe tengok Pak Yai itu dhewe tengok apa? Menyangkut bojonan nggih ngoten karo mantu. Bojo kita gak selingkuh, gak main mata. Itu wedi krana hukum diambil alih hukum cemburu. Bukan mbek lanang, konangan bojoku. Sing lanang ya ngono. Dadi hukume Allah rupane ora jelalatan krana gak mahram, krana hukume Allah wis diambil alih wedi hukum bojo. Dadi Allah kelakal. Urusan bojo, urusan tubuh. Mulane ana wong rusak kok Mustafa tau ngandel yen bodoh. Ora ora hitung-hitungan hukum ora. Zaman saiki perhitungno hukum ngono, nek izin lho dadi kiai. Mulane ora mikir nek dihormati umat ora tak mikir di santri. Gus santri celalahan mbek ora tak mikir, mbek pangeran celalahan. Lho hukume pangeran sampean delok wong sing gak mahram. Mestine kan atas nama hukum kan mboten asal. Mengkul mukminin ya rudu min asori wa fadu furujamu supaya macam-macam. Tapi atas nama hukum sing bojo wedi tenan. Teman-teman mbek bojone yo busuk tenan. Jajal baru gen jelalah. Asal kiai ini, nek gak ambek santri, tapi sampean kiai, mlaku mbek santri busuk ora tau. Jadi itu masalah-masalah mengenai Rasulullah, madarul Islam yo niat. Ana nabi ngendikane simpel. Wong kok hijrah ning Allah Rasul, hijrah ning Allah Rasul. Wong kok hijrah ke dunya ya ke dunya. Wah, itu masalah-masalah sing repot. Paham itu masalah-masalah sing repot. Jadi kita nanti ketemu Allah itu ngadepi masalah-masalah niat, ambil hukum-hukum sing syubhat. Mengenai hadis ini sampean tulis ya. Jadi menyangkut niat sampai ini Nabi anak dawuh al halal bayyinun wal haramu napa? Bayyinun. Halal itu ya jelas, haram itu jelas. Tapi Nabi itu terus ngendikane wa bainahuma umurun mustabihatun. La ya'lamuhunna katsirun minan nas. Antarane halal dan haram itu ono barang-barang sing syubhat. La ya'lamuhunna katsirun minan nas. Akeh wong ora. Kok menyangkut wah mergawe mbek wong wedok. Sak elek-eleke mergawe kemungkinane dadi. Sing nomor gawe ta. Akhire burono wong Islam. Lah wong Islam mesti syubhat gak mergawe akhire kiri. Kemungkinan kiri dadi buro. Iki jenenge lawazim tidak dipikir. Menyangkut tujuan iki ngoten bener ki sarujuk. Sak elek-eleke sing dirabi kiai kemungkinane tobat. Nah tidak belum nakal kemungkinan nakal. Pulau rasa atau ayo, betul nanti hukum. Pulau kamu cerita hukum. Aku lah tidak wari ya, bisa jadi hukum. Tapi ini hukum politik, Pak. Karena maksudnya begitu aku rasa tuh suci, ya kan? Lalu lah yang bodoh, mas rawan itu ronde tanggung. Cuma aku ngerti, nak ronde itu rapi-rapi ya. Kemungkinannya itu mah. Lalu gue nggak salah nih. Nah saya Muhammad wani, hebat. Ya dulu. Ini anak turunnya soleh tenang, kayak kata titik Jawa Timur, Bani titik gak wadah, Bani titik kata juga ada desa nyaran bujuni titik, Bani titik, soalnya terus kantor lagi, maksudnya kantor turunan Bani titik, mana bukan wajar menurut kantor, turunannya. Ini aku menyangkut kehidupan dunia, menyangkut jabatan ini ngoten wae. Gara-gara kiai sekolah resmi, tiap ngajono sekolahan maju akreditasi terdaftar lapor dan cepat orang kampus sedang akhirnya tinggal. Tapi kiai kon spekulasi anak sekolah ngerawani ngerti sekolah itu diambil doan. Itu pilihan. Dan saya kira dia temu sopan, agar masjid ikut tak ngirim minimal DRS. Agar kiai rapotnya dibantu, uang umum dibantu. Misalnya ini fakta.
Rapote kiai ngoten. Mosok ampune langgare Mustofa pondok Banawi anggar pondok langgar rapote mesti wong umume bantu kiai ini di. Lah iku mesti asal usule ning karo mantu kiai mergawe enggak, kok gak pantes kedunya. Semung liya mergawe tenan. Ndak akibat iki gak dipikir. Aman terus nglahirno wong alim-alim sing tengah-tengah kados kula di kahal. Pasti yo mondok yo kerja yo lugu artinya kula menyangkut Allah Rasul kula lugu Kang Fatin. Tapi menyangkut pikiran kula rasional. Rasional wae. Kudu duwe pikiran konsekuensi sangka pikiran iki wae ora kedonyan kemungkinane buruk. Saelek kedonyan kemungkinane buruk. Lah repote kadang duwe wong Islam. Aku mboten pengamat kula kirim kerja. Kulon kata Armanto sing dari ibu ini, dari ibu narukan dari ibu kula dalam. Ibu kerja di Jakarta kalau dino. Kadang kon rumah tasu kon kulon diceritani nang. Kalau kulon nu cerita, kak aku melok Kristen, nah itu kan ngetorno anak sekolah di gereja. Kalau jenengan sendiri, jadi kulon nu berangkat dari fakta sosial. Karena kalau Mustafa nakalan, enggak berani melihat fakta itu. Itu serumit, masalah kita itu serumit. Lah itu ono asal usule Karmanto itu mau gara. Jadi Kiai Maimun pertama rubah anak kuliah gara-gara wah urusan negara rumah. Mergo ora kebor, Mas. Tapi yang ngono santai yo nakalan, wah terus Kiai niku karo ibuting tenan. Tapi di santri sing suci dibela ora kena. Nek wis sukses sekolah dadi ya malah sekolah. Ya beban nyempicul. Itu mulane terus akhirnya mito batasi niat. Lah mustabiyah termasuk menyangkut hukum. Paham harus ini. Mustabiyah termasuk hukum itu harus tahu. Niki cadolim. Ya lanang cek itu dolim. Atas nama hukum kancanan jelas. Wong kancanan wong soleh. Berarti dalam hukum kancanan wong dolim tidak boleh bukan. Tapi jelas orang hukum dakwah ya iki. Latihan dakwah yo wong dolim iki. Menjadi dakwah yo mau ditutup jannah menawi mati. Ya tapi di luar hukum wah, rupa-rupanya dakwah wong dolim. Itu secara hukum adat itu mau. Ada TK Jawa, jangan mendolen ora pantes. Tapi sakjane kula ainul yakin karo mantu, sak bodho-bodho niki Jawa nurane niku berontak. Ya ndak wae santri marang untuk pijutan salam dan asline kroso. Sakjane sapa tidak, Mbak. Tetep kroso, wong nurane. Iya bener. Mergo dene mau tarikh Rasulullah iku marah Abu Jahal gak wae ditoi. Tarikh Rasulullah marane Abu Lahab gak wae ditoi. Ada keluar malah roda para nafsu. Kerasa hati ini nurani ini tau. Kerasa. Masa santri itu cukup. Tidak janggal. Lagi sini wabena umur mustabiyatun layak alam guna kasirun. Itu masalah-masalah yang wong tertentu yang paham. Namanya ini DNJR itu termasuk yang paham. Aduh ya. Tapi benar sampai hukum itu benar. Kalau meriwayatno ing Mas Sopo Imam Al-Muhaddisin, Sopo Imam Nurul Muhaddisin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Wira bin Batibal wa Abu Husain Muslim bin Hasan bin Ismail bin Syaidan di Sahih Sahih. Mana teng dibujan wonten cerita, buku dibujan wonten cerita. Cerita itu ora bener, artinya ora bener hadise gak sahih. Ayo masuk akal. Wonten tiyang saleh. Wonten tiyang saleh juga. Bujune cerita. Mulai suarga kelas rakyat, kelas ekonomi. Atau pengiran di Gusti, amal kula niku kata. Pokoke kula amal kula kata di suarga kelas B. Kira-kira ora tahu pada sapa. Kira-kira kita tahu pada sapa. Kok sakit sih? Wong lanang oleh rabi bapak. Gara-gara kira rabi kita ora ngomong itu tahu sing terlantar. Mung rabi kuwi nurono wong akeh ya ora ora terlantar. Semua ono. Lanjut cerita itu guyonan tapi masuk. Aku urusan rabi jodoh, kok nang mantu di mana urusan rabi boleh betul. Urusan kancanan di ngoten. Gara-gara orang dolim ini terus kiai Jawa gawe sekat. Karena semua kiai Jawa itu bikin sekat. Dia ngerasa sholat gawe sekat orang kancanan wong. Akhirnya berapa generasi wong dolim sih nggak tersentuh hidayah belas. Iya betul. Yura tersentuh dakwah belas. Hanya karena nuruti kiai hukum adat dia rapat kancanan wong dolim. Padahal jelas-jelas dia ini sadar, seorang hukum dakwah malah wajib berproses dengan dolim. Belum dia orang tersentuh belas.
Sama saya iktibar, peringatan tentang iktibar di sinetron, gua buatin pro sinetron. Orang-orang artis itu biasa blogger, biasa maksiat. Itu gak izin, gawe judul astagfirullah, gawe judul tobat. Terus setting ceritanya ya persis versi santri. Artinya mau blogger kalah. Dukun santet kalah besan santri. Akhirnya ceritanya kan tetap versi kode versi yang diyakini apa? Santri. Iku nunjuk apa ning komunitas sing mbok anggap dole, rupane wong blodor, wong ning kafe, ning kopi. Ijek bakat halal segala. Iya, berarti kan tidak mungkin kalau rumah wong dole tertentu bisa ya. Bukti mana preman-preman sing pasar sing kali, sing ndi. Iku ora nganti dokter Kristen. Tetap Islam meskipun rasolat bedino kok. Artinya kok wedi pengira. Nyatane orang nganti bertaruh dene milah Kristen. Mana enggak dasar iman itu nak hukum ning Allah itu jek ono. Tapi aku mau gara-gara tradisi sekat itu. Memang selalu ada kiai sing wani resiko kalau Gusmi. Dan ini Yogyakarta setengah-setengah Gus Dar. Pokoknya selalu ono generasi sing wani ngambil resiko kan jarang. Mungkin. Tapi jual itu tenan dengar pikir jejeran. Jual itu tenan, kena kiai sing sok suci kuwi nak rumah. Oh itu nak moles wae wis. Ahli tenan. Jadi termasuk umur mustabiah itu naya amalamuna kasirunan. Ini terikat. Jadi itu masalah-masalah yang iki dasar hati. Jadi itu mau wa inna malikul imri'in manawa. Sampai yang hijratuhu ila wa rasuli apa hijratuhu ila dunya. Sampai dengan diambak. Tapi kalau takon atim al-hadis sisani. Fi sahih al-jima' ing dalam sahih loroni Bukhari Muslim alladaini ya kitab loro makang teladani wa sahih itu sah saya kitab al-musannafati kang tengkara al-hadis sanya nomor 22 ayat qala di nama anak lucu-lucu dalam antara ini kita berusun dulu minta Rasulullah ana ing sadine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tayomen dan jiwa pas satu jagungan lugu-lugu be Rasulullah itolah dumadaan seketika muncul ketok alena nyata kita soporo julun umana saji itu bayar disiapkan banget putih rambutnya tapi kan banget putih kambingnya putih banget saji itu sawah disyarikan banget irang rambutnya intinya barek kambingnya putih rambutnya layura ora jentingan alaihi ing atase rajul apa asarus safal jejak-jejak lungane pokoke ujug-ujug teko ora roh mbok kondi ujug-ujug teko iki Sayyidina Umar cerita aku tau lugu-lugu bareng Rasulullah ujug-ujug ana wong ning ngarepe Rasulullah wala itu lan ora ngerti bu ing rajul minang sanging kita sapa hasil wong suci hatta jala sasi lugu sapa Rasulullah nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Pak Nasa mongkanya dia sapa Rasul rubatahi ing dengkul lorone Rasul ila rubatahi maring dengkul lorone Nabi. Wa ta'ala nyalana sapa Rasul kafahi ing pepek lorone Rasul ala fasile ing atase kuku lorone Nabi. Jadi sungkem kados kan sungkem atas kados Jawa. Wa qala dawu sapa Rasul ya Muhammad, ya Muhammad. Akhirnya, kalau niku ngaremanto kang wong cek urip ning dunya menawa ora suwe, nek suwe ya mbah takdir pangeran tapi. Kulo niku prihatin. Kok dadi kiai paling mesti ning arep pangeran ngoten. Kulo sering cerita panjenengan apa nek. Kulo niku sakniki nggih sering laporan si A si B derene nyolong. Kulo bingung. Kalau wonten wali murid mondok anake dari mantan residivis, mantan narkoba. Mboten pancen bingung lho. Ngene ku wae. Atas nama hukum wa. Jenenge pondok, jenenge hidayat iku wae. Nunjukna manusa kok sangka sesat menuju berarti cek bocah mantan residivis, mantan apa ditompo, banyak tujuane kiai Rasul ngapekno wong. Paham ya? Jadi mau itu kerjanya guna dulu mati. Pondok butuh pelaturan, butuh hukum adat. Bocah nyolong kudu diboyo. Bocah nakal kudu diboyo. Itu masalah-masalah yang repot. Padahal kita tahu betul kalau beda. Dah ning pondok nyolong mbok boyo. Iku nak isin balik ning keluarga, balik ning terminal. Itu jelas ngerti, cara hukum teori ngerti nak luwe Pak. Tapi sampai dirawani tenan namun ning pondok. Siji ada pondok-pondok kita nak nyolong diboyo. Kuwi ya. Nurut hukum adat. Nomor kali nggih, yurisi tenan ya mantul. Dhewe lembaga pendidikan ono bocah nyolong.
Tapi nurani kita berontak tenang. Ini berontak kamu coba. Kita itu tetap jenis kiai ben islahun nas wong elek dadekno. Kok ana wong elek berdua. Kok kita ngerti resikonya duwe elek. Itu masalah-masalah sing kita sebenarnya nanti mati ora ono jawaban. Iku mau pertanggungjawaban kita ning Allah. Ora iso sampean tanggung jawab ning makhluk. Makhluk iso mbok terangno, ngene alasan kula tak boleh ngaten Gusti mboten menulari kancane. Iso wae cangkemmu omongan apa wae tetep iso wae. Tapi nak pangeran kan gak iso mbok bodoni ngoten. Jadi pangeran tetap tidak bisa ditipu apa akal-akalan ngoten iki mboten saged. Tetep pangeran standarnya apa? Niat. Paham karo mantu. Menyangkut aurat nggih ngoten. Ana wong aurate ra bener. Delalah duwe toko ning arep omamu. Terus ana hukum-hukum nggih. Ana hukum dasar sampean sebagai kiai, wong iku kudu diperingatkan menyangkut aurat. Kemungkinane mau loro tok. Sampean meneno langsung gak berhak. Itu urusane dhewe. Kancanan gak wani kuwatir sahabat. Iku mau tapi iku mau gara-gara rawani kancanan gak ana celah sama sekali berproses dari ada dene wong ah. Lha ya gara-gara sampean duwe tangga blodor, ora islami, wonge ayu. Mbok baheno niku mari fitnah. Mbok kandhani langsung nutupi aurat ora mungkin, iku hae wong liya. Kowe rawani kancanan blas ya dari fitnah ape? Mbok ora ketuku, kan kancanan blas gak ketuku. Tapi sing perlu eling-eling yo ora mungkin hidayati blas. Gara-gara gak kancani kan gak ngarang proses busana mesin blas. Padahal selama gak ada proses busana mesin blas, selawase canong sekeliling itu godhog-godhog itu kan. Iya betul. Tapi sampai berproses dong, iman tak rumah tuh iris kanten misalnya sih masalahnya. Ya itu tidak mustabiat tuh naik alam muda kasir. Serang kembali masalah. Mulai bener banget kancaran santri itu baru. Kancaran berapa? Itu termasuk layak alam muda kasiron dan ueleng-eleng istihad macam. Waktu orang mengucap sopo Rasulullah Muhammad di Muhammad akhirnya. Jadi tanah siron yang itu aneh Islam sangi Islam. Waktu orang mengucap jauh sopo Rasulullah. Al-Islamu Islam ke antas jadil dan nisai siro Allah ilah indawo. Wa ana Muhammad Rasulullah. Waktu kimalan dimana siro asolat yang solat waktu tialan ngeki siro zakat yang zakat. Waktu sumalan koso siro Ramadan dan Ramadan. Waktu jalan haji siro al-Beta yang itu. Ini satu alam proses hukuman tidak dimaring ketua wanita dan jalan sarana nih. Sekolah Dewa Sopo Rasul sodakta bener sih Muhammad. Jadi yono wong mendadak tuan Rasulullah gak diketahui asal usulnya dia takok Rasulullah. Barang takok terakhir jadi sekolah sodakta bener dia Muhammad. Dari Sayyidina Umar Pak Ajibna mau kegawa kita lalu maring Rasul. Ya alu takok Sopo Rasul yang Nabi wa yusodiku lan bener Sopo Rasul yang Nabi. Takok kok bener kok ngetes. Kan ora ngajar. Takok tapi bener. Bener apa yang ngetes ta? Mesti nek wong takok diomongi menenge mantuk-mantuk mboten. Ya tepat mat jawabane. Dadi wa iso iku. Kala ngucap sapa Rasul, "Fa akhirni anil iman." Mongko nyiri tawon sira ning ingsun anil iman sing iman. Kala dawuh sapa Nabi, "Antuk minanto iman sira billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir." Batu minalan iman sira bil qadari kelan qadar. Termasuk iman kelan qadar. Khairihi wa baghsi qadar wa syarihi lan elai qadar. Kala dawuh sapa Rasul setat. Iku iman kelan qadar. Qadar iku sing apik sing elek. Ya biasane tiyang pekeh wong paling ra siap nampa qadar. Jadi wong pekeh gak siap. Jadi bayangane tiyang pekeh kan ngene. Hukume Allah. Ya niku lucu kita tenan. Ini ketemu jenengan ketemu pengiran. Tiang pekeh itu kan bayangane ngaten. Hukume Allah ku diterapno. Mergo wong sing ra ngakoni hukume Allah kaulai kabul kafirun humul zalimun humul kafir. Tapi wong pekeh lali di luar hukum ana qadar. Qadar. Ini kalau sering matur contoh paling gampang pulau misalnya. Pulau ngerti nak hukume Allah wong lanang rumah wong itu. Tapi kadang takdir wong lanang di rumah sing wis hukum tetap wong lanang rumah sing itu. Tapi terdiri pengiran sampean kawin di rumah sing itu, di rumah mertua. Lah efektif menyangkut sahabat lu nganggo ilmu. Lah ora rusak piye Kang Fadil. Cara fikih ngaten ya. Wong salat ku maca Fatihah. Maca Fatihah kudu sing bener. Nak nganti keliru tuh bil makna, keliru sing nyacat makna salate gak. Rukuk itu bener.
Itu koyo papan ini. Agak tumanina, sujud itu bener agak tumanina. Nah, kiai fikih mulai masyarakat misalnya karo panto. Boe latihan sholat. Wong sing kita dakwahi latihan sholat, utawa wong abangan lagi sholat, mesti gak duwe standar. Iya betul. Akhirnya fikih jadi kitab jahat. Ya, misalnya sampean ibu mualaf latihan sholat Fatihah ora bener. Semestinya nuruti fikih gak? Enggak rukuke ora bener cara nuruti fikih ora. Repot. Kita itu dalam proses uang sementing sholat, itu sama abangan sementing sholat. Cara Jawa ini sholat itu gedang. Kita tahu betul sholat itu rasa cara ukuran. Tapi cara ukuran nurani kita syukur tenanan sama sholat jadi sholat. Misalkan kita agak ini ngadepi wong ini kibuk kandani menurut standar fikih. Sehingga jangan dia nggak Islam problem. Kira-kira kandani standar fikih nggak Islam problem. Aneh deh sholat. Apa berbeda? Ngergani ini kuat. Kira-kira usah ini gelem. Mana kalau ngancam tenang. Artinya mengancam tenang. Kalau misalnya sebenarnya harus mati ketemu Imam Syafi'i, Imam Fikih, tak apa mesti tahu. Hukum menjenengan baku boten. Mulai Imam Ghazali ngendikan fikih itu kudu dibarengi tasawuf. Nah, ras bareng tasawuf fasik tenan. Ini gara-gara hukum fikih wong akeh mbok koni. Fikih kan gak nyadari takdir. Iku mau nak cara aturan sholat, makanya Fatihah yang bener, rukuk sujud yang bener. Iku aturan hukum, tapi aturan fakta. Jenenge wong lagi masuk Islam, malah mesti cara sholatnya ora bener. Hukum aurat di ngoten. Standar pakai aurat wong kita berpati tok. Paling enggak busana muslim. Tapi standar takdir kowe ning Indonesia umum wong pacar ngono iku. Gimana? Ngoten kan. Amulan termasuk iman itu iman di qadar. Khairi wa syarri minallah. Aku ditegir di bapak markai yo minallah, di bapak kiai yo minallah. Gara-gara di bapak kiai warisanku gak hotel pondok yo minallah. Jadi cara badola cara badola wonten tamu kata sih. Aku wong paling tak saiki ini Gus. Gus iki lho, Gus nak mati ya. Bapake mati ning pondok. Pondok kok enak untuk hotel ya. Intinya aku nyindir, warisan pondok ora jadi duit malah jadi beban. Jadi iman ya, ini kalau cerita. Jadi sampean pergi, sampean kudu garingi mbek kodok. Jadi sampean nyaman. Ya, atas nang kula sering karo mantan iki kisah nyata. Kula anak tengimbang Jumatan tengimbang. Santri kula piyambak kados Kang Munir Kangkang kathah sing boten derek. Mergo Jumatan tengimbang agak kanthi 40. Kula iki biasa Jumatan nominal tengene ngimbang orang nganti 40. Kula nganti ditegur yai, padahal guru kula bangun. Nah, bangun boten kerja Jumatan nominal teng kapal jurusan Surabaya Kalimantan nak monten Jumatan bulan ayai buatan kerja di ada. Nak kulo be, ya Jumatan nang kapal nih nyimpan di terminal lu patang pulau, cek rong pulau, cek telu biasa. Ini buatan nanti ada. Kulo nanti tanggapi. Tapi nanti ada. Entah bang nih kapal ini ke Jumatan menjaya macam macam. Intinya memang ya itu tadi kita ngaji fikih tahu. Salat Jumatan arba'in. Salat arba'in ini kami dene fikih kacau nyaratno Jumatan kudu 40. Wong 40 wong kami sing sempurna, sing salate sak kabeh. Lha iya masalah iku wong nek sing fakta sosial ana desa-desa binaan. Kok ngibad. Sing salat lagi 10. Apa salat 40? Iya, sing gelem salat lagi 10. Nggih, namanya iman mbek fikih sebagai iman mbek qadar. Artinya ya sudah itu terdiri pengiran ini. Fikih itu diterapkan, artinya aturan ilmiah ya ayo proses bareng-bareng. Jadi ini masalah sing repot kan Romanto ya. Menyambut kawin gimana? Uang nggak tahu pacaran, jangan ngelah uang tenang. Jadi boleh bujuk kamilan terakhir. Untuk pacaran juriskan tenang. Iya kita melu nak ngaji kita gini. Pulau rasa nih, pulau itu di dalam tak unem. Uang tuane pacaran boleh bujuk kabeh. Di pondok wajib oleh pacaran. Gara-gara oleh pacaran dia ini juga nggak perlu alami. Dia benar benar. Didol murah orang dari keluarganya. Didol larang orang ayu orang pati ayu. Iya. Kue butuh tanggung jawab loh. Masalah pengamat. Kue yang pengamat. Jadi kiai ini tenang. Itu ngambil apa? Langkah.
Sama Tito bayarnya S1. Bagaimana gitu bayarnya cara S1 kan? Ngawur. Paling enak mana nih gue wong soleh nanti tanggung jawab enak ngomong brutal. Jadi kudu iman bil qadar khairihi wa syarrihi. Sekolah. Iya, zaman dua anak nurut itu ya repot harusnya. Mereka agar anak nurut itu nanti penggawean. Aku sebelum dia malah cepat mandiri. Itu pengiran macam seperti ini ngono. Sudah beli dia cepat mandiri. Agar sing nurut. Enggak ada kali tua nganggur. Jadi saja nih uang ya iman. Kudu iman, ya koder iman. Di cara hukum anak kudu nurut wong tua, tapi cara koder anak setengah beli, lah itu dikombinasino. Setengah koder, setengah. Lho kok nyaman setengah itu lho. Oh, fikih bener. Fikih menane wong fikih ora tak tahu fase. Jadi ulama fikih lan duwe kaidah muaman tafak poha walamnya tasawuf itu tapak takok tetep fase. Mergo fikih gak ngakoni koder. Ya fikih ora diadu di wong imbang Jumatan orang pulau. Wis gelem Jumatan kok hukum rasa gak dolen sampean. Hanya kan kalau matang ibu sampean latihan sholat gara-gara Fatihah ra bener kok hukumnya gak sah. Gak dolen. Ono sholat latihan tenanan kok hukumnya. Ini masalahnya Fatihah itu khilu bil makna. Wong anak tak bocoran antuk. Padahal semua domir kita Allah tuh gak insur. Mungkin mau tahu ora itu konsep itu putar kali buka kurang cangkemmu. Lho nanti modal ada niat lupa-lupa ana lho. Ora ana. Waktu itu nggak anem. Sami lho tiang sing Jumatan tenimbang senajan to 80. Wong niat berangkat Jumatan mesti niat ngergani Allah. Sak elek-elek wong salat rasa. Gelem salat niat ngergani Allah. Kowe sing mau ngalim kok malah gak ngergani. Lan kula terpratau ada tapi santri gede gak. Kowe ngalim-ngalim susah. Ngalim mati sak elek-elek wong mangkat Jumatan senajan terasa niat ngergani Allah. Sak api-api sampean masuk ahli fikih mau ni suwung mesti faktor takabur. Jadi wong wani mau ni suwung mesti takabur. Meneng. Saya kayak kamu deh kamu itu rakyat, anda jenderal dan anda. Ya kalau biasa, kalau Jumatan, kalau tengimbang pun terminal gitu, Jumatan orang tahu biasa. Kalau temu di Mangun nanti ada. Mungkin kalau itu tak gampang. Mungkin benang jawab itu pengiran, bentuk jenengan. Sampai sebenarnya jawab ini pengiran, bentuk konco. Jadi kalau misalnya kalau di santri maling, atau di santri pacaran, di santri anak. Kalau mungkin senerang yang ngalukin, kalau boleh ngalukin, pondok atau maling mari nyata-nyata kita pacaran. Tapi yang pengiran, tadi kalau ditakut lihat, aku itu mau ngalim ngerti. Kita bukan jalan wilayah itu pilihannya tidak dulu mati. Gue ya roh Rasulullah nyabari Abu Jahal berulah tahun disabari ora dipasutno ora digoyong malah Rasulullah digoyong. Lho kan ora ada sejarah. Sing ora goyong kan malah. Iya ada latihan goyang wong sak suci. Para Rasulullah sing goyang. Mulane tak ngalim sederhana, orang cara badolan kan. Kowe nak ngalim sing tenanan utawa bodho wali. Nek sakit wae nak ngalim tenanan iki berbandingan ilmu aja. Lah nak bodho kan, nak bodho kudu wali. Dadi nurane iku bener. Sing repot yo ora ngalim yo ora wali. Lha iku sing kita kemana. Tangan bener. Repot ngadep. Ya mau latihan nyai sambil tak langsung goyang. Rak hukumnya goyang bareng. Mesti alasannya kan ngono. Mari nular, mari ngene wong. Tapi hukum dasare Allah. Ini wow, hukum dasar awal ada nih kiai ulama nabi kan itu krijanas menuju mati jalan. Paham? Kala dawuh sapa rasul atau dakta bener sira. Kala dawuh sapa rasul. Pak bin ane lisan. Iki kala rasul malik dakta bener sira. Kala dawuh sapa rasul. Pak bin mongko critakno sira ning ingsun ane lisan sang ihsan no. Ini mulai bagi ini mau kan menyangkut. Nabi Nabi kalau ada usaha nabi. Antak budaya yang menyembah sira Allah ing Allah. Antak budaya yang menyembah sira Allah ing Allah. Karena kaya bunyi sira utara bunyi ngali sira ing Allah. Karena kaya bunyi sira utara bunyi ngali sira ing Allah.
Pak ilam takun mengkelaman ora ana sira utara ningali sira ing Allah. Pak nabi mongko sak temne Allah ya ro kan ningali sapa wae kae sira. Dadi ihsan kuwi ibadah ning Allah. Kaya-kaya kuwi delok ning Allah. Nek kowe ora iso langsung delok Allah paling gak yakin nek Allah delok kowe mirsani kuwi. Ibadah benten be salat ya. Nah santri-santri ngasih kowe nak salat itu kaya ora betul urusan salat, antak bidawa. Pokoke setiap kita ibadah itu langsung kompensasi kita berdialek mbek pengen. Jadi wow kados menyangkut dunia. Kita ibadah ora tanggung jawab ning Mbah Nawawi, Mbah Mun ning Mbah Bahak ora langsung tanggung jawab ning pengiran. Sehingga kita itu nilai ibadah bener-bener ngerasa itu pilihan sing wani mbok tanggung jawabno ning ngarepe. Kira-kira kalau di santri maling, Kang Romanto di santri pacar. Boleh sampai kudu yakin, insyaallah mersani tanggung jawab ora ning Mbah Nawawi ora ning kiai. Niatmu ngopo boleh pacaran? Niat karena agawa. Apa niat karena hukumnya? Nah hukum pikiran kan loro ya, Mas. Dari segi hukum mau pacaran haram. Haram tidak sanksi. Oke, bocah pacaran dia tidak sanksi dibanding sing ora pacaran. Tapi nak sanksine boyong, itu penabrak hukum itu berisana benar belum mati. Iya, sampean boyong kan nabrak potensi saya kita bisa soleh kan buat pupus begitu saja karena terbuat lempar sama komunitas soleh. Gara-gara pecah nyolong di pondok, buat boyong. Kan berarti buat lempar sama komunitas soleh. Karena dikasih sanksi itu bener, banyak wajar, uang nakal dikasih sanksi. Misalnya wasari itu faktau, di rumah uang nyolong ya orang sanksi ini. Misalnya zaman Rasulullah diketok tangan. Oke lah, misalnya saya ini hukum ketok, orang paling enggak uang nyolong terkono sanksi. Tapi yang perlu buat terus berhubung nyolong orang rusak iman, tetap Allah ngendikan nakal minallah, faman taba min ba'dhi wa aslahat. Setiap saat ini tobat, dia langsung fa innallaha ghafurur rahim. Semua bentuk dolim Allah angkatan. Lah itu sampean setiap ngambil keputusan ibadah kudu yakin ke anak kata lagu kaya itu delok ning Allah. Sami lho kok sampean mau ngadepi bocah, misalnya teng desane sampean ana bocah wayu, pakaiane blodor, dadi fitnah isano. Sampean istihad itu mantep, dialek kok pangeran iki wae. Nak tak kancani, aku riskan dilirik bojoku iki jelas iki menyangkut keluarga. Dari segi hukum iman aku lah rawan kecoba. Iman sapu ae misalnya. Romanto jadi perhitungan. Tapi dari segi nurani dai, nak saya itu perilaku ngono terus bisa kurang. Aku agak ngambil langkah saya itu tak tobatno. Sama nang kene rusak ngger wong Jawa. Enggak kan iki fakta sosial. Kula ngalami ngoten teng naruhan sampean setiap orang, setiap tokoh mesti ngalami. Nah sampai begini ini dialeknya ya Allah sampean ora tak kiai. Antak budawa ke anakah Harus sampai ngambil sikap langsung tanggung jawab ya, Allah. Kira-kira yang menghukumi sehingga ya Allah, yang inna wa'ala kulli syai'in hasibah ya Allah. Ini namanya itu jasa mendengar mantap kok. Roh, kenapa ngambil anak kok? Ini suali ke anak kamu, taruh mentangkon. Jadi ngambil sikap ibadah, nak pilihan ibadah ke anak taruh tenan aja. Semua tenan, menyangkut hukum semua tenan. Menyangkut ibadah sampean kudu ke anak taruh. Ya menyangkut pergawe ki ngoten. Jadi ku masalah-masalah sing kita kudu dialih langsung ya Allah. Kula lagi bingung nang Romanto untuk cerita si A si B dari wanita panggilan angger kan 6 tahun ampun tau kula ngalami kula zaman Gus diceritani bapak saiki dadi kiai diceritani masyarakat itu bingung. Ambil sikap ini. Negur langsung ora ada Jawa. Ada Jawa negur langsung marahi malah mutung. Nggih boten karo dene. Boten negur blas ya delodro aja. Jangan ambil sikap gak mungkin, mau itu mati kita harus ambil langkah. Nah kalau orang dia kan enak pengalaman. Sama ini kiai kok nakal kan, dari Pak Yai, nanti seneng kiai kan ngoten. Nah sing ngerasa seneng kiai gak sukses kiai, tanggane yo ngono. Nah itu terlalu sangat ngono-ngonoan. Pokoknya saat kita ngambil peran ibadah, termasuk dakwah itu keanakan apa? Taruh. Sama kudu yakin Allah mirsani. Paling gak ngoten. Kalau ada dewa sapa Rasul Pak Abir ini Anissa. Pak Abir ini mau nyeritawan panjenengan ingsun Anissa sang kiamat. Suwe tak kok kiamat. Kiamat itu kapan? Kalau ada dewa sapa Nabi. Mal mas'uluan. Orang-orang wong sing ditakoki antara kiamat. Iku bi alama luwe roh nyasa timbang sing takok. Sing ditakoki ora luwe roh timbang sing takok. Intine Nabi tahu betul nek sing takoki Jibril. Dadi Nabi ngendikane sing ditakoki ora luwe ngalim timbang sing takok.
Urusan kiamat tuh ora kuwe nek ora nabi tok lho. Urusan kiamat tuh ora napa? Kuwe. Pola dawuh sapa nabi. Dapat terus Pak Birni anak Marodi. Monggo nyritakno ingsun nih Pak Birni, monggo nyritakno panjenengan ingsun anak Marodi ya sing alamat-alamat iki. Pola dawuh sapa Rasul. Kula tak balik cerita Qadar. Ini cerita Qadar kang Rumanto. Kang Rukin kudu ro kang Mustofa. Qadar kudu sampean imani. Cuma kita iman mek Qadar dikaitane dakwah. Jadi setiap saat dengan ketemu pangeran ben selamat. Jadi sampean iman mek Qadar sing kaitane dakwah. Jadi nek ketemu pangeran dimen jenengan selamat. Mesti selamat. Ojo mungkin wae kula yakin mesti selamat. Misalnya ngaten. Kota besar di Jakarta, Jogja teng Kali Jodi nang atau kota Jakarta, Jakarta. Atas nama sebab akibat, atas nama fikih. Coba manggon kota nak melok pergaulan bebas. Duk joning kota nak melok pergaulan bebas. Atas nama fikih kita punya kekhawatiran. Tapi khawatirmu jujur-jujur ono rukine. Kowe nak iman dhewe khawatirmu jujur-jujur ono kuwi. Nak wong saleh gak ono sing wani ning Jakarta. Di Jakarta ono masjid tenan. Yogyakarta ora ono masjid. Iku nunjukno nek Allah luwih kuwasa. Nyatane ning Yogyakarta masjid yo akeh. Wong soleh nggih ka, wong terang-terangan terawih nggih ka, terang-terangan maca Quran nggih ka. Begitu juga di Jakarta. Tapi gara-gara soleh-soleh kok Mustafa, soleh-soleh yang terlalu tertutup, itu sekarang malah rusak. Berarti kadang itu kan jadi keberanian anak kita di kota, santri kita di kota, khawatir pergaulan. Padahal kita secara takdir ngerti, nyatanya Jakarta ya ono masjid, ono wong soleh, Yogyakarta ya ono masjid, ono wong soleh. Meskipun kita secara fakta sosial ya begitu tenang, dia riskan tenang jadi pergaulan kita. Kita gak munafik, dia riskan. Tapi kalau doa Allah ning kota, orang seelek suruh doa nyatane ning kota ya ono Islam, ya ono ndres Quran, ya ono masjid. Ya memang ana prostitusi ya wonten, sarkem ya wonten. Lah urip ngoten niku kang Rumanto, donya kabeh wae Allah. Kowe ora perlu suudon berlebihan ning pihak liya, kabeh wae Allah. Itu contoh paling gampang ini kalau ini. Nak ono wong Islam lanang pacaran beda sih, termongkuane semua. Padahal iso wae ning gone sirru kodoke Allah. Gara-gara pacaran terus rabi wong Islam anak turune dadi Islam. Ning gone sirru kodoke Allah. Aman saiki tak bedhe iki dia khusuk kon teko ning ngarepku. Islam ana ning Eropa. Orang yang Amerika Serikat itu gara-gara Islam musuh ke Islam sekuler. Mesti gara-gara Islam sekuler. Caca Islam dengan pikirannya maju nakal sekolah di Amerika, sekolah di Eropa. Gara-gara mereka sekolah di kono akhirnya orang Islam tengah. Meskipun kita yang munafik, gara-gara sekolah di kono mungkin juga pun ngawur. Tetapi itu orang munafik nyatane ning kono dadi orang Islam. Lah itu berarti antara fikih Qadar itu dikombinasikan. Jadi gara-gara orang soleh belum teng kota ana masjid, ana aktivitas TPA, TPD, dia boten ngerti. Meskipun gara-gara di kota mesti cara pandang menyangkut pergaulan gitu ora kaya sampai ya dhewe sithik gak masalah. Padahal bapak itu kudune ra karu. Tapi sampeyan kudu syukur betapa karena ini ana suasana Islam teng kota. Begitu juga lagi di Eropa, Inggris itu waktu Islam dan Amerika, gara-gara bocah markai kuliah di Amerika. Mestinya sekuler ya sekuler, tapi gara-gara mereka nggak orang Islam. Meskipun Islamnya tetap akhirnya beda dengan kita, tapi kan Islam. Gua buat urusan bela atau gede buatan itu harus cerita intinya sing objektif. Kami kasih sendiri nonton Islam tengah aja gimana? Wong India mau Aceh niat bergawe beli rempah-rempah, tapi gara-gara orang mental Islami gagal, akhirnya bawa Islam ning Aceh. Padahal jalan gagal. Jadi itu masalah-masalah sing santri kalau masalah santri yang tertutup nyongkol itu masalah. Sajane buat di kita terlalu kecil. Jadi terlalu kecil percaya sebab akibat. Doa pergaulan bebas, dia kuliah, pergaulan bebas, kok kowe nak nakal. Jadi wong yo mbok sundoni kowe posisi sing saleh. Jadi orang tak tahu ini ujuk. Lebih dari orang tak tahu jadi ujuk. Oke, tak ujuk. Orang tak tahu malah kena pohon itu. Lebih. Buka-buka ramplok melok. Kalau jauh apa nanti? Antali saya tentang lahir noto alamat tu amat robatah yang tuane amat.
Wa antara lan ento ningali sira al-kufata wong sing mlaku tanpa sandal, kufat mlaku sing ora sandalan. Alurota kang udur. Al-alata ingkang larat. Ya asa ikang tukang ana wedhus. Buat tingali ya tata waluna kali bodoh lomba-lomba kabeh fil dunya ing dalam bangunan. Jadi kayak kuno pokoknya wong nek tau kiri terus saiki lomba bangunan. Lagi kuno iki melarat blok saiki wong ku dhisik tau melarat iki lomba bangunan. Tiga kali. Kalau ana hadis wong sing tau sandalane ra kelar, klambinane ra kelar, tukang anu wedhus saiki ya tata waluna apa? Fil dunya berlomba-lomba ning bangunan. Nah lagi ini dia melarat terus berutang dulu lah saya ngomong kira-kira itu lupa api-apian omai alamat kiamat. Maksudnya nabi betul nih maksudnya nabi nya kiamat itu alamat kiamat itu betul kok terus nak soal alamat terus kiamat kumpul. Mulai dia alamat ini soal orang kiamat. Ya maksudnya boleh jadi kiamat tetap matul anda di alamat minasa. Jadi ikutin nama ilmu indah Robbi kiamat terus sing roh pengira. Jadi ilmu diikhtiari. Ilmu ini ampun ini ilmu ono teori ini ono manhaj cara bahasa itu ono manhaj. Maksudnya ngeten termasuk alamat kiamat itu ini alamat kiamat. Ini alamat kiamat itu ngeten alamat nunjukno sing dialamati ono. Nang ngono kiamat iku ono. Ojo model kiai kuno. Wes parah kiamat. Paling orang nanti 100 tahun nak kemeng orang, nyatane nanti putune orang kiamat. Anak misalnya zaman Imam Ghazali muni 100 tahun, Imam Ghazali kan saiki iku wis 100 tahun. Nggih, murah-murah parah. Paling orang nanti putu. Lha sing ngendikan nanti putu berarti masa saiki periode saiki wis buyut. Lah terus putune batin. Lah anak kecil saiki diputu, ora dibilang orang kiamat. Lah batin muni putu. Paling putu ora menangi. Senengane wong nek kiamat parah kok kondiang. Wes kok iso nobrak kiamat. Ngene lah alamat iku. Dadi nek ana beluk nunjukno ana geni. Dadi nek ana alamat kiamat nunjukno nek kiamat iku ono ngono ae ora usah mbok pikir terus apane. Nah so apane tetep kok nama ilmu indaro qabila ijaliha di waqtiha illa oh mane ora Quran yo apa sing kan wektune mau ana malah terang. Paling butuh ora menangi cangkemmu. Oh, ngono lho jago. Lah mate bodho pisan karo wah alim tenan baru nebak kiamat. Nebak nomor ya. Dadi lain jadi liwat dia illa raiton nerangno posisi kiamat kecuali Allah. Ngono. Dadi alamat itu paling enggak nunjukno tidak alamat iku ono. Orang kok urusan parah kok ora, dadi ana belok berarti nunjukno geni kok. Nah rumah tangga melakukan meron dulu berarti orang suruh senang. Orang kok nunjukno apa di kafe orang mau nunjukno senang kok di kafe orang. Pasal liyo. Alamat kok terus diadekno wektu mboten saged ta? Nggih lho. Alamat kan jauh urusan mbok wektu. Alamat nunjukno tidak alamati ono. Takane alamat iki. Oh, ora wektu. Ojo pidho. Iki amat parek ora nganti putuku ora. Wale wong kiai wis jelas sinau. Kiai dulu tapi ya apik tersoleh. Ora tersoleh tapi terkeliru nebak kiamat. Kok kiamat setelah jali hari waktiha. Semantola kono mongko di budalan sapa rasul. Pala itu mongko meneng bapak ingsun malian yang waktu kecil. Semantola kamu kono di budalan sapa rasul. Dadi rasul sing ngetes mau terus disuruh lunga meneh. Pala itu mongko meneng ingsun malian yang waktu kecil. Semantola mongko di jauh sapa nabi. Ya Umar bin Umar. Atas biyono to ngerti sira man te sapa iku asa iku te wong sing takok. Mate tak ngerti sapa sing takok iki. Kudu ngucap ingsun Allah wa rasuluhu alam. Jenengan sing langsung besok. Kala dewa sapa nabi, Pak Inalu monggo sak temne tak iku Jibril. Sing takok iku Jibril, menane bar takok muni bener tepat. Bar takok muni sudah artinya apa tepat. Takok ngetes. Mungkin tiap dijawab muni apa sudah. Kamu ke Jibril, Pak Inalu sak temne saya iku Jibril. Ataku teko sapa Jibril kum ing sira kabeh. Yu alimu kumulang sapa Jibril kum ing sira kabeh dinakum ing urusan agama sira kabeh. Terus berarti menapa hadis turu kan ini soalnya di jumratil fuqaha dari ngaji orang dino sampean mati itu di jumratil fuqaha wal ulama itu ganteng.
Al-hadis salih. Jadi kalau dia yang mereka modal sekecil-kecilnya untuk ngaji di tapi langsung kelompok ulama. Ngaji orang dia kelompok ulama kan. Al-hadis salih. An Abdurrahman bin Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu maqala. Sampai itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Dunia dibangun oleh Islam malah komisi yang atas ini. Islam itu dibangun dengan 5 dasar. Yaitu syahadat dari Allah ilaha illallah. Yaitu nyekseni Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa iqamis salat lan nglakoni salat wa ita'i zakat lan nglakoni zakat wa hajjil baiti. Lan kaji ning beto sami Ramadan pas Ramadan. Wa Bukhari. Nak kaji kurang ajar ngene, ana kaji kurang ajar ditakoki kandhane. Ji, aku umat Islam kok marah terus. Mungkin suka kok kowe ji. Mare kowe Islam melanggar Islam kok. Lah kok iso sih? Kowe ora hukum Islam piro 5. Lah ya kowe melanggar kaji. Lah wong larang mesti melanggar hukum Islam. Lah sampean bangga melanggar hukum larang mesti melanggar hukum Islam loro. Iku kaji beda. Ya melanggar bangga. Itu dikasih kurang ajar, tapi masuk akal. Soalnya melanggar rukun Islam, lagi rakyat. Misalnya rukun Islam kaji ke orang kaji. Al-hadis Rafi. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Haddatsana Rasulullah. Jadi tadi hadis yang kita sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa Nabi asodiku, wong sing bener al-masduq terus bener. Dawuh Nabi inna ahadakum. Tak temene salah siji ini ira kabeh, sak temene ijen-ijene ira kabeh, ora salah siji, kabeh wong yang ina ada konten ijen-ijene ira kabeh, wae per individu dari kalian, maksudnya ya kabeh. Iku ijma uten kumpulno pokol guru, apa kejadiane ada, sifat ni umum dalam petenge ibune arba'ina yauman utfatan, 40 dina rupa utfah, rupa mani. Sumaya kuno alakotan, dadi alakon, istilah dari alakon semanane gumpal darah, manane jikot, nek cara saniki wis jikot. Sesuatu sing nempel teng rahim. Sumaya kuno mengkon nuli ana sapa ahad jagung mudhotan iku mudho. Yang mudho pun masih dibujang. Misalnya sumaya silu ilahi malah mongkon nuli ngutus ilahi maring rajul ahad sapa al malaikat. Paen hukum mongko nyebul sapa malaikat ing dalem ahad aruha ing wa marun ajen perintah sapa malaikat diperintah Allah Mas. Berarti kalimatin kelawan nulis 4 kalimat. Yaitu bikat berisi kelawan nulis istiner akad wa ajali ajali akad wa amalihi wa syakiyun au sa'idun lan kiloko do bijan. Bahwa mongko demi Allah la ilaha illallah. Kita win aku menyangkut kodar telepono ati. Nabi nanti dawuh menyangkut kodar nganti ngaten. Atas nama kodar umpama wis ditulis syakiyun au sa'id. Jadi kue-kue kabeh ditulis siapa muji loko utawa dari Nabi. Bahwa la ilaha illallah. Inna ahadakum umpama tak temene antarané ira kabeh layak malu ngamal sepakat di amali ahli jannah. Kue mulai lahir ngetuk di amali ahli jannah. Hatta mayaku nasi ora ono iku benahu antarané akad lan bena antarané jannah apa ila ziro sak yo sak ziro. Saking ngetuke amal ahli jannah nganti mbek swarga kacek mung sak ziro. Pas iku mongko teko alih ing atase akad apa kitab. Saya malu mongko nglakoni sapa akad di amali ahli nar kelawan ngelamali ahli neraka. Supaya kuduha mongko manjing sapa akad ha entar. Iku nek ditulis di loko, senajan to mulai cilik ngetuk ngamal ahli jannah. Pas sampai mati adalah yang ngamal ahli nar yakin mlebu neraka. Tapi waliane ya padha wae nek hadakum sak temene salah sini ro kabeh layak amali di amali ahli nar. Lakoni prilakone ahli nar. Hatta maya kuna singgora ono itu bina antara akad bina soalna ila jiran soal tadi. Pasti ku monggo disial ing atas iman apa kitab. Supaya malu mongko ngamal sapa akad di amal ahli jannah kelawan prilakune ahli jannah. Fatku ham kemanjing sapa wong kan. Jadi wong sing wis ditulis di loko, senajan to murid cilik ngamal ahli jannah kok ape mati lalah ngamal ahli. Nah, tapi waliane ngoten. Wis ditulis ahli jannah. Mulai cilik markai kurang ajar begudal. Lelah ape mati nglakoni ahli jannah. Mlebu swarga. Jadi ku masalah kodok-kodok. Di kodok-kodok ya ampun dicirok-cirok anak kula nu seneng. Rata-rata tiyang kan kuwatir. Wah, aku nang ibadah nyetok nek boleh ahli.
Niku keliru, bener bener. Itu sing bener ngeten. Allah niku hebat. Jadi sampean nang logika kaya logikane Quran. Allah niku hebat. Tang hebat e ora nasibem. Jadi mulai gawe kowe wis ora nasibem. Wis mumpun nati jae sitok berarti Allah hebat. Semari kowe susah terus mikir awakmu. Ujug-ujugnya mari kowe susah mikir awakmu sadun. Jadi mulai udah sampai. Jadi kita boleh cilik diajari Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah ala kulli syai'in alima, Allah pirsa pun untuk ikut namanya bae. Jadi sampean mau hadis iki kok susah itu bukti sampean hadun nafsi. Aku ibadah mulai cilik nyai ngegut nyai imam musola kok nanti boleh ahli benar. Mergo ujung-ujungnya kok akhirnya kalah mbek kodok. Terus sampean mesti mikir awakmu bodoh. Berarti hadun kudune nek sampean Islam sing tenanan iman tenan gak ngono. Allah ku hebat. Jadi pas gawe aku ya wis roh nasibku. Berarti pangeranku hebat titik mbok. Nyaman sama urip ngono, dhewe pangeran hebat. Ya iku pas gawe kowe wis roh akhire nasib. Sing mari susah sih tok kadun. Nasib. Buat mari rusak tatanan kadun. Mulane nabi sing dawuh ya nabi ya. Nabi dawuh santai ae. Wong ahli jannah senajan bergoda sampai mati lalang ngapain di swarga. Wong soleh ahli nar lalang. Wis santai nabi, mane maksudnya nabi ora apa-apa. Ambil sing susah berarti kabur. Nafsi. Lho kek. Santai apa-apa. Aku akal-akale sampai pikiran. Aku ora seneng ae karo Al-Hadithul Khamis. Ada mungkin Umi Abdullah itu ada mengakhiri kita. Dia ini orangnya cukup rokok. Saat ini orang ini pun rokok. Saat orang ini pun rokok Allah mengkaji nafsi dan pun rokok. Oh merasa gagal pengenan rohan. Malah tempat pun rokok yang sing nangis itu. Betul gagal di pengenan rohan. Itu pantun pun rokok. Betul gagal di pengenan apa personal. Maksudnya malah bangga. Hebat pengiran pas gawe langsung marah itu. Sebetulnya malah kok. Malah wangit beru-beru apa. Biru sama eling. Mun arep eling tenan biru. Lu kadul nanti. Al-Hadis itu kalau misalnya mukminin mi Abdullah radhiyallahu anhu qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man disapane wong akeh sange aturan anyar sapa mati amrina. Terus iki jawab bid'ah. Wong yang urusan agama ya aturan anyar, si aminnya yang urusan kita aja ikhlas amrina, itu urusan agama. Gak urusan anyar main perkara oleh sangang orang apa main urusan kita. Jadi gaya urusan agama yang orang sesuai tatananku, bahwa ngomong dari mai itu prosedur ketolak. Agama ini kita. Mante apa nih wong akses di urusan anyar itu masih amrina yang urusan kita aja ikhlas amrina. Main perkara oleh sangang orang apa, mak itu urusan amrina. Tinggal urusan anyar, semua termasuk urusan agama. Kalau mengerti mangrove ini betul lah. Jadi kita tatanan anyar, semestinya orang sesuai Rasulullah. Termasuk kita ini kumaru. Ono wong kulino itikaf. Terus gara-gara aturan anyar kita, ada yang senang itikaf jam atas. Mestinya kan ngeten, ada Dewi Nabi wong yang sering itikaf gara-gara ini. Itu sih zaman Nabi yang wong yang sering itikaf gara-gara ini. Tapi orang zaman akhir semua tidak ibadah dari semata belakang itu tidak. Polis itu jadi bid, tidak. Mereka nak mau isi nabi waktu tidak itikaf gajaran ini. Dia betul zaman nabi, tapi zaman akhir betul mau tidak itikaf dari zaman belakang tidak. Lah kita lu bid, aku sering gaya hukum nurun ada. Mau suci gitu. Karena mana kalau pulau, jadi dia seneng jamaah tabligh. Pikir sama nakon, aku seneng mau itikaf. Yang penting pulau seneng itikaf, timbang dihukumi wong itikaf. Ya kan gak lucu, itikaf tak hukumnya elek, kita kemana hukumnya apa ya? Lah aku orang bodoh. Wajar lewat zaman akhir, wong sering terbanan jamaah tabligh. Jadi maksudnya serius, zaman akhir aku khusus dicuriga, gak khusus dari nakal. Mana keluar dari para ini ngajaran, agar rumah gak berperan juga itu teman dia gak berduna. Gua berperan bukan sama satu. Mana yang tidak keluar. Ada apa? Berduna dari jamaah tabligh.
Apa tuh? Serbanan dia jamaah tabligh. Ada Rasul atau kepikiran mana ada yang bisa. Padahal jelas kita Isma Rasul kira-kira tahu gak kepikiran. Mungkin dari rumah tahu. Mana ada yang bisa. Serbanan mana ada yang bisa. Sing ora itikaf guyonan biarane ra bisa. Sing itikaf biarane jamaah tabligh. Itu jenenge gawe aturan dhewe. Itu mulai kami juga baru. Sudah lagi kiai motor-motor sing nangis biarane suci. Aku nak ngaji senang hebat. Aku kode-kode nangis. Ini malah keliru bid'ah. Aku pengen hebat sekali. Lalu jelas bid'ah. Udah nangis itu mesti ngasih nafsi. Jangan nangis itu mesti khawatir dengan benar loh. Malah jadi hebat. Kita nangis. Benar-benar kita keliru. Rawi riwayat hadis soal Bukhari Muslim. Riwayat Muslim kita Muslim ini man amila amalan laisa alaihi amruna fawarid. Man di samare wong amila nglakoni semua amalan lan amalan. Biasa kang ora ono iku alih ngatasi amal apa amruna urusan kita. Tolong kok amal karo kita. Wah. Ambil